Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no rov qab tuaj mus tseb nplej pem lub qub zos na. Nej pib txhia pheej nug nug hais tias cas Phwj Thaij pom tsis zoo vim twb yog tuaj rau thaum ub caij nws fab fab xwb ces tsis tau yom. Hnub no ces tuaj lawv kom tuaj nrog lawv tseb nplej na, xyoo no kuv tsis ua qhov no yog kuv thaj teb na yom. Ces xyoo no kuv tsis ua na, ces coj nej tuaj saib zoo na, nej ntsia kiag pawg no yog ntxa na, ntxa li ntxa na ntawm no. Lub pawg no ces yog ntxa na, pawg pob zeb no mus rau cov dawb vog no na puav leej yog ntxa tag nrho na. Ces nej ib txhia nug nug txog qhov kuv tham txog hais tias muaj peb tug lawv faus ke nyob kiag rau tim, peb tug neeg tab tom mus tim no na, ces yuav coj nej sawv daws saib. No yog ib lub ntxa tab sis piam tag yom, ces ntsia pom yam ntxwv ntxa xwb. Ntawm lub pob zeb ntev ntev no yog ib lub si tib na, ib lub no. Ces nej ntsia na, ib pawg ib pawg pob zeb ntawm tej no, cov ib pawg ib pawg me me no ces puav leej yog ntxa tag nrho na tej no na. Tej no ces ntxa ntau xwb yom, av tsawg tsawg xwb na. Nej cov nyob ib pawg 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 no ces puav leej yog ntxa tib si na tsoom phooj ywg na. Nyob rau pem Hmoob lub qub zos nyob rau sab ze ze rau ub Noos Xais, nyob rau teb chaws Nplog mus rau ntawm lub roob dub dub ntse ntse puag tim no rau sab tod ces yog rau tom ub Noos Xais no na. Nyob ze rau pem ciam teb Suav na yom, ces nyob ntawm no los nws kuj muaj toj roob hauv pes pob zeb ntsuab zoo nkauj zoo nkaus tej kev zeb zoo li no zoo nkaus li nyob rau sab Has Zaj rau nrad thiab os, nyob pem Hmoob lub qub zos no na. Tej ib leeg no los puav leej yog ntxa tiam sis nws ntev dhau, ntev niaj ntau xyoo dhau lawm ces nws tau pob puas tag no lawm xwb na yom, ces pom yam ntxwv xwb na. Ces nej muaj coob leej ntau tus tau comment thiab tau nug nug kuv hais tias cas kuv pheej hais txog lub ntxa peb tus tuag lawv muab faus ib ntxa na yom. Pom tsis tseeb li no ces zaum no kuv coj nej tuaj na, pawg av liab ploog no na. Pawg liab ploog no na. Pawg av liab ploog no na. Qhov no tau txhiab pua xyoo tuaj lawm los nws pawg av nws lub ntxa tsis luaj no na, nej ntsia na. Ntawm no yom, qhov tiaj tiaj no ces yog thaum ntej lawv tuaj faus ces lawv kom cov niam cov txiv tuaj zov tsis kheev hlib ces thiaj nyob ua pawg av. Lub ntxa no loj tshaj plaws, lub ntxa no muaj lub npe hais tias yog thaum ntej cov laus na yom, muab tej nkauj tub ntxhais tus pheej muaj qhov hais tias yus tus tub me me tiam sis mas lawv tus ntxhais loj loj ces yuav mus yuav coj los roos yus tus me nyuam thiaj loj na, ces loj tuaj ces tsis sib nyiam ces thiaj sib tau sib tua pov tseg li no. Nej saib tej pawg lub lug tej no, tej lawv tej ntsa laj kab ub no tej no nws vau tag li no, nyob piam tag no. Qhov no yog lub qua tsev hav zoov nuj txeeg li pem no xwb tiam sis muab muab luaj teb tag tshav du du ces nej thiaj pom zoo li no na. Nej sawv daws saib pawg av nej ntsia tseem ua su vauj lub ntxa ntawm qhov dub dub no. Qhov no ces yog nws tus poj niam thiab nws loj tuaj ces nws tus poj niam tsis nyiam yom, ces nws tus poj niam thiaj tau koom siab mus nrog rau tus hluas ces muab coj los tua tuag ces lawv hais tias muab coj tiag qab txiag no los mas muab tus txiv tua tuag ces ib zaug no cov niam cov txiv tsis zoo siab ces lawv thiaj muab tiag qab txiag ces qhov sau zog rau pem no ces yog lawv khawb rau cov neeg tuaj zov kom saib kom tsis pub neeg tuaj khawb ob tug tiag qab txiag rau tus tuag no na. Thaum ntej Hmoob muaj ib txoj cai khoo tib neeg, khoo neeg na yom, khoo ua coj nruj tshaj plaws na, yog tias leej twg tua neeg ces lub txim ces yog raug nyuj dua thiab raug khi nyuj nees dua thiab yog raug muab faus tiag qab txiag na. Qhov no pawg no yog ib pawg av no tseem su vauj tseem loj loj na. Yus ntsia yuav tsis paub tias yog lub ntxa na. No yog faus peb tus rau no na. Ces lawv lub ntxa no ces kuv twb tso tso rau Hmoob lub qub zog no ces nyob rau pem lub roob no ces kuv twb tso tau ntau zaus tiam sis nej ob peb leeg tau sau ntawv rau kuv tias cas tsis pom tseeb tseeb rau lub qub zog no, lub ntxa no li yom, ces zaum no nej tau tuaj pom na, tsom kawg pom tseeb tseeb li no na. Ho tej ntsa yeej ntsa pob zeb uas thaum ntej Hmoob nyob tej quav vaj quav tsev lawv txhim qab khav rau ua nkauj npua ub no tej lauj no ces nyob dawb vog li zes nej pom no na. Yog, Ces thaum ntej Hmoob lub zos nyob rau pem no ces roob zeb pob zeb dawb vog zoo nkauj kawg nkaus li, zoo li zeg nej pom no no na, kwv tij neej tsa sawv daws na. Nej cov nyob mus rau txawv teb chaws lawm los nej yeej tawg rau lub zos no mus no na, raws li pog thiab yawg lawv hais na. Thaum ntej Hmoob khiav kiag Suav teb los poob rau sab Nyab Laj ces xub xub los nyob qhov no mus rau toj tuag tshaib dawm tuag no, dawm tuag nqhis ntawd na. Ces tam sim no ces Hmoob muab ua teb tag. Thaum ntej Hmoob lub zos nyob li no, lub no yog lub zos Vam. Thaum ntej Hmoob nyob txawj qeej txawj tshuab raj tshuab ncas lom zem kawg nkaus ces los lom zem tag zog ces lawv tias dab thiaj sawv no yom, dab ntxaug no mas lawv hais ib txhia tias dab ntxaug no ces lawv thiaj sawv, dab ntxaug sawv lom zem dhau ces dab ntxaug thiaj sawv ces cov neeg thiaj tuag coob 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 ces tuag yuav tu noob ces lawv hais mas ib txhia no ces lawv twb faus tsis tag yom, ces cia muab dig rau hauv qab txag, nyom saum txaj poob rau hauv qab txag ces cia li muab faus li ntawd xwb yom. Ces txog rau thaum cov neeg khiav tawm no ces twb yog cov neeg lawv muab cia poj niam kwv cov tuag no ces thiaj tuag sib zog no na ces thiaj li tuag sib zog thiaj li tsis tshua muaj coob na. Nyob rau tam sim no tej roob zeb pob zeb no ces nws yeej ib txwm nyob li no na yom. Zoo, nej saib zoo li no xwb yom, tiam sis rau tej chaw no ces lub hnub ces koj saib ces nyob tau kho kho siab zoo li no yom, tiam sis hmo ntuj tuaj ces yuav yog yus yog cov neeg kuj tau tau luag thiab os, yog tias tsis tau luag ces yus kuj tsis tshua tau luag pes tsawg thiab na. Txias txias neeg thiab nyob tau txias txias neeg yus tsis tshua xav nyob thiab. Li nej pom no na, ces tej kwj kem zeb ces Hmoob muab ua nplej ua pob kws ces cog tej nyuag kwj kem no xwb yom, tiam sis mas ua tau kuj zoo kawg nkaus thiab na, ua tau qub laus kuj zoo heev na. Ces pob zeb dawb vog li nej pom no ntag. Nej ntsia, Hmoob nyob rau sab ces Has Zas pem ces kuv kuj tau mus txog ces kuj muaj pob zeb zoo li no thiab, Hmoob los kuj nyob zoo li no thiab xwb yom. Pob zeb tej no mas nws ho tsis muaj pob zeb pob tsuas na, ho yog nws ho muaj cov ntxwj zeb zoo li no xwb yom. Ces nyob ntsia vwb vog dawb vwb vog zoo li ib zeg nej pom no mus rau no, rau puag pem no txoj kev tuaj pem no tuaj na, tuaj pem ib zeg pem no tuaj. Ces Hmoob lub qub zos tag nrho ib tsheb tsam qhov mus pom nej qhov mus pom no puav leej yog sim na. Tej qhov muaj kwj kem zoo nyob ces lawv nyob. Thaum ntej cov los hais mas lom zem kawg nkaus, tej no kuj muaj qhua vaj qhua tsev ntau kawg. Tej qhov tus zog zoo li qhov tom no xwb ces lawv yuav ua tsev nyob yom. Ces lawv kuj nyob no, twb ua ib lub tsev teb nyob no, lub tsev teb no. Ces hnub no lawv kom kuv tuaj nrog lawv tseb nplej no ces kuv tau tuaj ces kuv thiaj tias ua li ntawd ces nej ob peb leeg los kuj nug hnub kawg thiab tuaj thaij rau nej sawv daws saib. Ces peb thiaj li Hmoob nyob no ces nyob tsev tsev zoo li no xwb. Muaj npis txhais muag muaj ntsis xav hum yom. Sawv daws kuj tuaj tseb nplej, lawv kuj tuaj hais peb leeg, peb tuaj tseb nplej kuj tuaj coob kawg thiab. Nyob zaum no xwb na. Nej twb txiav tau kab tsib no lawm. Tej no mas yog neeg tuag pawg lug, tej qhov zej pom pawg lug. Niam tais Ntxoov nyob ntawm no no tsis pom. Nkawd nyob no no los. Hmoob tej tsev thaum ntej nyob li ib zaug nej pom no nyob rau pem toj siab. Nyob rau lub roob no ces nws kuj tsis muaj dej hlo li na ces kuj tau tuaj pua, tuaj pua nyob li no pua li no xwb na. Tsis muaj dej li na. Kuv muaj ib lo lus xav noog nej cov Hmoob nyob rau sab Amelikas no, yog nej cov maj nyob sab Amelikas nej hais puas yog tsob no na. Tsob no ces peb Hmoob hu maj no tsob no na. Ces nej pheej tias nyob rau sab maj nej yuav xav maj xav no saib puas yog tsob no xwb. Ces kuj tuaj txog pem no thiab ces coj nej tuaj saib no xwb yom, ces kuv yuav mus nrog lawv ua lwm thiab na, ces peb soj saib thiab. Mus kuv tso tej zaj tshiab no thiaj yuav pom, peb sawv daws mas nyob zoo na.